i ni wastad wedi bod yn cynnig gwasanaeth drwy gyfrwng y Gymraeg, ond ma medru ffurfioli hynny a rhoi stamp pendant ar hynny yn dystiolaeth o hynny. Mae'n ei fwy credadwy os rhywbeth. Ac i ni, y reswm oedden ni eisiau'r cynnig Cymraeg oedd mwyn i ni yn gyntaf medru defnyddio fe'n fewnol. Mae wedi bod yn adnodd pwysig iawn i ni wrth i ni fynd ati i esbonio i'r tîm yn Llundain pam fod hi'n holl bwysig bod cynnwys sy'n mynd allan i gynulleidfa yng Nghymru yn ddwyieithog. Fi'n credu mae'n gosod y siampl da i ni fel sefydliad i cael y cynnig Cymraeg a dangos fod dan i'r ymrwymiad yna i'r pobl sy'n byw â dementia sy'n siarad iaith yng Nghymru. Oedd hi'n broses eitha hawdd, oedd hi'n broses hwyliog iawn a ni'n gobeithio mae yna lot o lefydd lle allan ni ddatblygu a ni wir yn edrych mlaen dros y flwyddyn nesaf i allu gweld bod hyd yn oed mwy o gynnwys RSPB Cymru yn ddwyieithog. Mae'r broses wedi bod yn un hwylus iawn i ni fel sefydliad. Da ni wedi cael cyfathrebu cyson gyda swyddfa'r Comisiynydd. A beth sydd wedi bod yn braf yw ni wedi teimlo bod staff y Comisiynydd wedi bod ar gael pryd bynnag oedd unrhyw gwestiynau gyda ni neu unrhyw bryderon. Trwy'r broses maen nhw wedi gweithio'n agos iawn efo ni i helpu ni i sylweddoli ein cryfderon mewn ffordd a hefyd i bwysleisio'r pethau sydd yn bwysig i gwsmeriaid Cymraeg. Unwaith i ni gael y cynnig Cymraeg, mae'n rhywbeth ni wedi gallu cyflwyno i staff ar draws yr RSPB, nid yn unig RSPB Cymru, ond hefyd yr RSPB yn Lloegr a Gogledd Iwerddon a'r Alban, a mae wedi bod yn arf pwysig iawn i ni yn fewnol, i ni rili gyflwyno mwy o bethau Cymraeg o fewn y mudiad. Da ni wedi sylweddoli bod rhai o'r gwasanaethau Cymraeg sgynnon ni ddim yn glir iawn i bobl, felly un agwedd i ni ydy weithio'n lot mwy calad i wneud siŵr bod pawb yn gwybod beth sgynnon ni i'w gynnig. A'r ail beth ydy i fuddsoddi mwy mewn agweddau Cymraeg digidol, yn enwedig i blant ac i bobl ifanc. Ni mor falch yn bod ni yn gallu sicrhau bod unrhyw cynnwys yn mynd i bobl yng Nghymru yn ddwyieithog. Be mae'r cynnig Cymraeg wedi rhoi ni mewn ffordd ydy y gallu i ddweud yn hollol hyderus i bobl yn bod ni yna i ddarparu gwasanaethau drwy gyfrwng y Gymraeg.